Igihugu cy'u Burundi twamaze gufata intumbero, turiha urupapuro rw'inzira rudushikana ku gihugu cifashe, igihugu giteye imbere. Rero muri urwo rugendo harimwo byinshi, ari wo mushinge. Umushinge wa mbere ni umutekano, kuko ata mutekano ibyo by'iterambere ntibishoboka. Rero kugira ngo tumenye ko iterambere rishoboka, no ku mwenegihugu aba atunze, agatunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Rero duhuye uno munsi kugira ngo twese turabe yuko umwenegihugu atunganiwe, kuko nivyo tujejwe. Twama tubisubiramwo, hariho ivyo igihugu kijejwe, inzego z'igihugu zijejwe, ni ugukingira abenegihugu. Kubakingira no kuvuga ntihagire uhonyora ako gakanu n'uwundi, ntihagire n'uwumutera. Hanyuma n'iyo ikibi cakozwe, kubona ko umwenegihugu aronse ubutungane. Igikurikira rero ni ugukingira itunga ry'igihugu. Nico gituma mwumva tubanza kuraba ko umushinge umeze neza. Ubu turifuza kubona ko umwenegihugu atunganiwe mu ntara. Dushaka kumenya gusa mu ntara vyifashe gute, umwenegihugu aratunganiwe? Ni ukuvuga niyo hagize uwo mwononero twiwe, ubutungane burakora. Nico gituma mubona twavuze uti ababuramatari batangure batubwire ingene umwenegihugu amerewe mu ntara iwabo. Hanyuma ahantu umutekano uba wahungabanye canke ikibi kiba cakozwe, duca twumva mbega abashikiriza amanza ivyo bintu barabifata mu ntoki, kuko umucamanza siwe yiruka kuja kurondera ahari ikibi. Abajejwe inyamiramabi n'abajejwe gushikiriza imanza nibo bateza gukorana, bakaja mu butungane. Ego, nabo nyene bashobora kutubwira bati hariho ingorane, twebwe turashengeza, mugabo tugasanga ibintu ntibigenda neza bishitse mu butungane, kuko n'urugendo turimwo ubu tuza turaraba tuti tugejeje hehe, n'aho iyo tuvuyeho turahazi ko ari habi.